Ağacının dileği. Bir köyün kenarında güneşin altında tek başına duran bir limon ağacı vardı. Bu ağaç diğer ağaçlar gibi gür yapraklı değildi. Dalları inceydi, yaprakları azdı ama kalbinde kocaman bir dilek taşıyordu. Keşke bir gün meyve verebilsem. Her sabah rüzgar dallarını okşar, kuşlar konar ama kimse ondan limon beklemezdi. Zayıf bir ağaçtan limon çıkar mı hiç? Derdi diğer ağaçlar. Limon ağacı sessizce içinden, ben elimden geleni yapacağım derdi. Bir gün köyden küçük bir çocuk geldi. Adı Duru'ydu. Elinde bir sulama kabı vardı. Ağaçlara su veriyordu. Zayıf limon ağacını görünce durdu. Sen niye üzgün görünüyorsun küçük ağaç? Dedi. Ağaç rüzgarla hafifçe sallandı. Duru bunu sanki bir cevap gibi hissetti. Merak etme, ben sana bakarım, dedi gülümseyerek. O günden sonra Duru her sabah gelip ağacı suladı, toprağını karıştırdı, dallarını temizledi. Güneş doğarken ağaca hikayeler anlattı. Sen büyüyeceksin, ben inanıyorum, derdi. Mevsimler geçti, ağaç biraz daha yeşerdi ama hala limon vermemişti. Diğer ağaçlar alay ediyordu. Duru boşuna uğraşıyor, o ağaç meyve vermez. Ama Duru hiç pes etmedi. Belki sadece zamanı gelmedi, dedi. Bir gece güçlü bir fırtına çıktı. Rüzgar dalları kırdı, yağmur toprağı sürükledi. Duru sabah uyandığında koşarak ağacına gitti. Ağaç eğilmişti, dalları hasar görmüştü. Duru ağladı. Üzülme küçük ağacım, seni bırakmayacağım. O gün Duru elleriyle toprağı düzeltti, dalları bağladı. Günlerce ağacın başında bekledi. Aylar sonra bahar geldi. Duru bir sabah geldiğinde ağacın ucunda minicik bir tomurcuk gördü. Gözlerine inanamadı. Gerçekten yapıyorsun diye sevinçle bağırdı. Günler geçti, tomurcuk büyüdü, sarardı ve sonunda parlayan bir limon oldu. Tüm köy şaşkındı. Bu zayıf ağaç limon verdi diye konuşuyorlardı. Duru sadece gülümsedi. Sevgiyle büyüyen hiçbir şey zayıf değildir dedi. O günden sonra köyde herkes ağaçlara daha iyi bakmaya başladı. Limon ağacı da rüzgarla fısıldadı. Bir dileğim vardı, sevgiyle gerçek oldu.